Halo teman-teman, jumpa lagi sama gue Boim. Kali ini gue pengen unboxing obat dari Tiongkok ya, belinya di Bukalapak. Obat asma sih keterangannya ya. Gue buka dulu aja deh, isinya kayak gimana. Enggak. Ini kayak gini bentuknya. Packingnya bagus loh. Ini gue udah beli kali di tempat, udah beli 2 kali di tempat sana. Oh yang ini mah madu. Jadi gue review dulu nih. Jadi ini obatnya nyesek nih men. Pipawan. Nah ini obat Cina sih. Nah, gue dulu sebelum corona itu kan gue batuk-batuk tuh, bersin sampai gue nyesek ya, gue takut kan kenapa-napa kan. Nah ini bentuknya jadi pil kayak gini. Nah jadi dosisnya itu 5 sehari itu 3 kali 5 pil. No dia ini bronkitis segala macem, gue nggak tahu nih bahasa Inggris. Nih ada kitabnya boleh. Coba boleh dulu ya. Ini harganya 40.000 sih. Cuman ampuh sih, gue obat yang dari dokter malah gak gue minum. Malah masih ada obat dari dokternya itu. Nah kayak gini nih. Nah ini kayak gini nih. Masih disegel semuanya rapi. Buka dulu. Gue tadi belum minum sih, gue pengen minum lagi satu dah. Minumnya pas habis makan ya, kalau obat yang biasa lah. Ini apa enggak? Nah, ini kayak gini. Gue minum dulu. Obat pil ini bisa langsung ditelan aja ya. Kalau gue sih udah lancar, nggak usah pakai pisang lagi. Nah ini bentuknya gini, bentuknya itu bulat. Ini ampuh buat yang tadi gue bilang, yang bronkitis, asma. Gue punya asma sama bronkitis, jadi alergi sama debu sama asap rokok. So, kalau kena asap rokok gue rada-rada nggak kuat gue kalau orang ngerokok. Ya, mudah-mudahan teman-teman bisa berguna buat teman-teman lah. Ini kayak gini nih, harganya 40 ribuan. Yaudah itu aja unboxing ini nih, obat asma 40 ribuan Pipan One. Nah ini kayak gini bentuknya. Nah katanya jelas ya. Oke itu aja review dari gue. Semoga teman-teman yang punya gejala rasa sakit kayak gue bisa cepat sembuh ya. Semuanya semoga pasti sembuh dan sehat dah. Itu aja. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya ya. Bye.